Salamat po. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kilaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Iba ito kayan. Sana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sana araw-araw lang ganito. Ano ang sabi mo? Anong sabi mo? Sana araw-araw lang ganito. Posible. Tabi, ulitin mo. Sana araw-araw lang ganito. Sa tingin ko, talagang araw-araw tayong ganito. Magandang umaga natin eh. Danong umaga, pagkasama si Henry May Maceda. sasabihin ka pa, bro? Bro, may sabihin ka pa, bro? Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Ano? Bro, paka-reviewan, bay bro, pagratang aldaw kung ngunya na aga. Pakaraya, bro. Ano daw kung may maratana ngunyan? Ano daw kung maratana sa mga paradangog tangunya na aga? Ilingon ta daw kung may matana. De kaya ako nangiturog kimarengon yan. At nga na ako nakauli ka sa banggi. May... Pero nga baliktad ngayon, oy. De ka ngayon nangiturog, matanga ka nag-uli. Gari nga baliktad, noy. Natatagari mainit na tabi. Tsikado ngayon sa tuyang aircon. Gari nag-iinit ang pamati ko, Padali lang. Ilingado, tabi, Ronald. Natatagari mainit. Di ko aram kun... minaon pa man sana yan. Minaon pa man sana. Ilang araw, pero ang pressure kaya. Ang pressure. Pero ang temperatura kaya. Mga 16 mo muna, 16. Mga teachers, good morning mga teachers. Kumusta Dida plus talaga ako. Mainit talaga di. Mainit. Ayan, okay na. Na-adjust na. Alright, sige na. Kon man kaya bata na karona. Garo na pindot mo gayon. So kuan. So ano ito? So ano pod kayan? So heater gayon na pindot mo ka na air conditioning unit. Kumusta po? Hello. Maratana. Maratana po. Maratana po kita. Maratana. Aga na. Good morning. Good morning. Terindog na po. Terindog. Mata na si Benji Dapugi. Buda si Manay Agnes Mape. Kumusta na tabi? Get Wilson Manay Agnes Mape. Melanie Agarin, Madam Imadas Plana, Rachel Capili Asejo, Madam Coria Area Lubit, and Ophelia Maravilla. Good morning po. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Maratana, adi. Anduda kung may na. Garumay na inot pa sa kuya magmatangon niya na aga. Good morning sa mga taga-Baryada, mga taga-Bugtong, mga taga-Bita Nubuda sa Bangkiruhan. Yan ha. Good morning tabi kay Chapuring Almelia. Good morning. Kasubago pa da matao ni Good morning Mr. M. Kasubago pa po kami mata. Aha. Milagro nga yan napano ka. Hindi ko aram kung natabo na. Kumusta po ang sa tuyang buhay? Ayos ba tayo dyan? Masaya ba tayo? Kumusta po ang mga pangyayari, mga tugang sa ano yan? Kumusta lamang po kita dyan? Mga birthday celebrants natin. Happy birthday. So mga nagbe-birthday ngunyan tabi. Mata na po ako, sabi ni Manay Merly Caceres. Oy, mata na si Manay Merly. Adi, yan sa bita, no? Ano na kumata na si Chapuring na nagmimix lakan sa iyang kuan, Nagmimix la po kan sa iya na empanada.
Diyan po mga tugang sa Barangay Bitano. Chapuring, mataka na po Chapuring. Si Ate Marcia, susatuyan ng mga parapangaji. Ate Marcia, mataka na po. Maratana, good morning na. Morning hirit na. Good morning tabi sa mga teachers natin dyan. Sa tuya, tabing mga teachers. Yan ha. At sa tuya, tabing mga teachers sa mga pribado, as in mga pampublikong eskwelahan. Good morning po sa Indogabo. Mga padabatang mga teachers, mga mama, mga sir. Good morning. Kumusta po kamo gabo? Kumusta po? Dakulong pa kamong gibo, di? Dakulong pang trabaho ang mga teacher. Baka nagbawas naman. Dakulong pa kamong trabaho. Napigataw sa Indotabi ang Department of Education. O nabawas-bawasan naman ang ganso, ano yan? Nabawas-bawasan na po so, sa indong mga paperwork. Napigataw sa mga teachers. Nabawas na. Alright. Sige, pero ikuan. Yun naman nga ko din. Grabe pa ngayang sugo. Mata na din kami. Sabi ni Dr. Alan. Ay wow. Mata na si Dr. Alan. Dr. Alan, maray na aga po. Mata ka na pala. Mata na. Ronald Baldo. Mga tugangan sa tuyang partner sa Technical Department sa Newsroom. News Director Mar de la Cruz. Sa Manibela, Boy Mata, sa Luwas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pagkaaga. Sa tuya, tabing palibot, nakatutok yan para aramon ang mga pangyari po sa satuyang kapalibutan. Kasabay dyan si Chief Reporter Jimmy Nazalita, si Joshua Bino, Alarmario, Karen Ala, si Angel Musdasa, asin po si Jomar Bien. Good morning, Tabi, sa mga senior citizens tapalan, magkarilingawan. Ang sa tuya, tabing mga senior citizens. Ang sa tuya, tabing mga senior citizens natin. Hindi po sa satuyang programa. Salamat po sa palagos na pagtutok, mga tugang sa Morning Hirit. Hindi po sa DCGB. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Always number one, always at your service. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oy, sa mga travelers natin dyan, mag-ingat po kita. Mag-ingat po kita. Kasubanggi, nakapasiring kami duman sa Kwan, nakapasiring tabi kami sa Pulanggi, no? Nakapasiring kami kasubanggi sa Pulanggi. Medyo okay man. Kaya lang, ikaw talagang minapadaralagan ki mga motor na gari pero may bit-bit na dugo. Gari ba kaso mga persona na hali magkuakidugo kay Dr. Alan? Mga makaskasunon. Ano? Mga makaskasunon minapadaralagan ki motorsiklo. Ako nagmotor man tabi ako kay halawig na panahon. Pero gari, ako nag-iingat ako kayan. Lalo na kung may kasunod ka. Ay, nako. Mag-iingat tabi Lalo na kung igwa ka mga tugang ki kasunod. Mag-ingat tabi sa mga arog kaya na mga pagmamaneho. You shake my nerves and you Sa satuya, tabi na palibot. Kahirak ba? Anot na nahulog yan. Ang sunod. You broke my will. Tayo niyaon sa likodan mo, di ba? Tayo to niyaon sa said mong likodan. Kaya mag-ingat-ingat po kita. Ingat po kita mga tugang sa pagmamaneho. Good morning, tabi. Ang ano ini? Ay sandali lang So sa tuya tabi na mga senior citizens, nag-greet ko na di. Sa tuya tabi na mga senior citizens, basahan ta daw kamo kirawit dawit. Sabi ni Pading Ray, day nindo pagtawan kilugar ang diablo. Ang parhabon dai maghabon, kundi magtrabaho sa matanos na paagi. Tanganing matabangan niya ang manangangaipo, de ka mo magamit nin mga tataramon na nakakaraot. Gamito nindo ang mga tataramon na makakarahay saka tama sa panahon. Nganing pakinabangan kan mga nakakadangog. Efeso 4:27-29. Happy Thursday everyone. Pag-ugma ang pagkaaga, minarani ang swerte. Alagon kun bako nagiging dae. Ayos ka pa de. Wow, salamat. I love you pa de. The best ka pa de, Ray.
Sabi ni Ma'am Ansilawengko, ay swords, atabon ka ngaya, sir. Di ko aram. Di ko aram kung natatabon daw ako ngunya. Di ko aram talaga. Napamata akong, nag-alam sa ko yung cellphone, alas 4, nagimata na ako eh. Good morning, bossing, sabi ni Leonito Gaviria. Bossing, Leonito. Good morning, tabi. Basahan ta ka mo kirawit-dawit. Maratahon na palang kamo, o ni may rawit-dawit si Pading Ray na pinadara. Ang titulo, LPA. Gari pa di, dahil ko pa nare-review ining sa imong, dahil ko pa nare-review ining sa imong kwan, ino sa imong tabi na rawit-dawit, gari may naisip akong iba. Gari may naisip ako pa ding iba kan pinadarabang rawit-dawit, lambing pagkaaga. Yan. Magayong bagan maglambing, adi. Ha? Magayon baga maglambing, di ba? Magayon baga maglambing-lambing, lamang. Yeah. Lambing pagkaaga. Gari magayon ining excited ako kang rawit-dawit ni Paring Ray. Marahayon ka, O Diyos, na sa mong namumutan. Salamat po sa gabos mong mga katabangan. Gibuha pong maugma an sa imong banwaan. Asin tawan sa mo an katrangkiluhan. Diyos marhay na aldaw po sa gabos na nagpapaabot. Ninda kulang paggalang na may pagkamuot. Kaibaan pasasalamat sa tiwalang padagos sa mga kontribusyon ko na sa indong pinagdangog. Asin salamat po sa Radyo DCGB na sa tong tiniwalaan ang serbisyo puwerte. Siyempre po, salamat po sa imo BP Henry. Ang padaba tangkado roy, maugma pa kami. Ano sa kong LPA, iba ang kahulugan. Gusto kong kitagabos, mag-uro-urong malamang. Sa paagi kaini, sa tu'ngan ngo ng lingawan, ang mga problema, andara kamunduan. Tama lang si BP Henry na kita pinapaugma. Sa gabos niyang paagi, sa iyang makakaya, kita pinapaulok, ngani kita madara, para duman sa buhay, naan mga nan aga magaya-gaya. Manungod, uya na ang LPA, ang lambing pagkaaga. Kay ba si Pag-asa girl, na burubantay kun baga? Sana ang LPA, sabuton ta, tanay iba. Dahil nalugod mawara, kadal daw, dara-dara. Maggayunon pa di pagbasaw ang mga tirada mo, ha? Manungod sa flood control, ang siring na programa, pero dakol na pigbabaha sa satong kaimanwa. Pagkatapos mabulaga sa satong mga mata, ang garo nagpapaherak, nakatukaw sa silya. Ulo kinasanapade kung napalsok ang kuryente. Day na pagbuhii, ang dagit sa sadiri. Hangos nin halawig, ang pasensya pakidoble. Relax sa napade, ata kuro kantahe. The best pa na tirada mo, ha? Ang magayo na pagkaaga, igwang paglalambing. Para sa buhay niya to, inspirado ang dating. Sarabay-sabay na kita kay Mr. Henry M. Sa morning hirit niyang very interesting. May nakataram kayo sa kuya kan inuwinaging alaw. Very interesting nga yan. Dahil inang LPA na daing kaarog, ikanin lambingan, nakakahaling kulog. Kaya sain pa kita, syempre sa makusog. Ang programa pagkaaga, may puso pag makulog. Pag igwang LPA, igwang mabibilog na pagkamuot sa lambang saro. Salamat po.
Talbata na ka pa rin. Di mo ito pa rin. Nadagog mo ito pa rin. Di man niya ki. Sabi ba ga, anong inak, mabilog daw sa LPA, o di man niya pigahalaan tsansa. Magayonon na di. Magayonon sana. Ano pa di, tama. Tumbok pa di, tumbok. Good morning, Henry M. Magayonon ang morning mo. Atab kangon niya, naugmahon ako. Ikaan marayon na pagmati-mation ko. Kaya ang problema ko na hali dahilan si mo. Mag-ingat ka tabi sa mga chicks ngunyan. Nata na naman yan. Gari bagangon yan. Ayun na sa endo. Kung ano-ano na naman na. Ayun na. Okay na. Hello. Hello. Good morning. Kadoroy. Good morning, Kadorat. Nainot ka sa kuya. Oh, no. Sinabi na. Bako na diskuido ka ngunyan. Bako na diskuido ka ngunyan. Sabi ko dahil ka pa. Ano? Sabi ko dahil ka pa. Oh, nailing mo na. Nailing mo na. Laro ka ng alas. Ah? Laro ka ng alas. Tama itong sa puro ka rawit-dawit mo. Na? Na, no? May ipinyan sa ngunyan. May LPA? Oo. Namumuong... Pwede Ga- magbati. Sige, nabati na nga ni. Latusunta ka na. O sige. Pati yung ko dyan sa inyo sa bye-bye. Sige, ganda ko beto sahin mo. Bye-bye. Pangaran. Si Aurang nabikilyo tapos si Ute nabikilyo. Oh. Sige, beto matisahin mo. Iyo. Oral daw. Kumusta man da sa LPA? Ano sabi? Kumusta man da sa LPA? Ika nga natin law mo kung mag-apod na tulos. O sige, tapunan ko tulos. Totoo. Sige, sa time si Baja. Oy, sana dutingon yan. Kundain, makamundo na di. Grabe, kanuratan niya. Sige na. Bye-bye. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you sa magayon introduction. Ramon Tado ang report. Hali po dyan sa luwas. Mga baretang bareta, mga tugang sa morning hearing. Baretang bareta. DCGB, baretang bareta. DCGB. Baretang bareta. Mga baretang pinag-uurulayan, mga pareta, mga tugang na didiskusyonan. Angel, good morning Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dugang tapang barata, naresibi na kantulong barangay sa Legazpi, itong plake nahali sa Department of Interior and Local Government o DILG as informado ni Secretary John Vic Remulla bilang pagbibigay sa inyang bilang passer as in awardee kan Seal of Good Local Governance for Barangay o ining SGLGB kan taon 2024. Ini matapos di pinakasuhapon kan gibuhon itong Liga ng mga Barangay National Congress 2025 sa World Trade Center sa Pasay City in Tigre City ninda Kapitan Rowena Olimpo kan Barangay 18 Cabangan West, Kapitan Marife Velasco kan Barangay 33 sa Peñaranda, asin ni Kapitan Glenn J. Barcelon kan Barangay Dapdap, kay bahan an sa indang mga respektibong konseho ang sabing pagnibid. Ay matibayon sinda. Tulong kapitan, pakiulit kang tulong kapitan. Kapitan Rowena Olimpo kan Barangay 18 Barangay 18. Cabangan West. Kapitan Marife Velasco kan Barangay 33 Peñaranda. Asin Kapitan Glenn J. Barcelon kan Barangay 57 Tulo. Dapdap ako. Iyo yan. So, tama ba yan? So, pig-award kan sarong aldaw kang inot? 2024 NVP. 2020. Arin ito so... Gara may tripon kang inot So, last time VP Henry, 2025 ito, city level passer. Ang muli na taon, so paliwanag po magkakatukan dating city level so government sinuspend kan DILG adi? Ipig-defer. Ang term VP naman, ipig-defer mo na Defer para mo na. Okay. So itong re-receive nila, 2024? Yes po, VP. Okay, sige. Natatangol yung pasandayan tinao? Yan ang nga po, VP. Sorry na. Sorry. Okay, sige. So 2025 nga, naka-defer, di ba?
Apo, VP. Okay. Kasabi kan taga sa CTDILG dati, posible na VP may mga piga-ayos na mga criteria Aha. para duman sa taning mapili masara lang gad itong sa mga awardee. Oo, okay, okay, Ang okay. SGLGB na yan, VP Henry, ang sarong halangkaw na rekomendasyon na ipigtatao sa mga barangay na nagpapahilingin outstanding performance sa mga key governance sa areas, Iyo. arrogant financial administration, disaster preparedness, peace and order, social protection, Aha. kaibahan ang pagiging business-friendly, environmental management as in promotion of tourism, Aha. culture, and the arts. Ayun. Oh. So apat. Last Pero ang time- indicator siya apat, 5. Apat. Pero, 2, Apat. 3, 4. Apat na indicator. Pero mga magabaton yan. Apo, VP. na mga indicators na mapagalo na yan hanapon pag-abot sa barangay governance. Oo. Sa Diba? ang award na ni VP, may katuyuhan na mapromotir ang pagiging transparent o itong susilag as in Oo. accountable na paggugobyerno. Mhm. Last time magkakaya VP, so digdi sa city level, nasa 21 barangay digdi sa Iyo. Legazpi Iyo man na ang ganda, passer. Oo. Na ang Tama. gusto kong sabihin ka to VP Henry, oras na maging day na haliw itong i-process na kan DILG central office itong paghahanap naman Oo. ng mga SGLGB passer. Mm. Ining 21 barangay na ini and isusumitir sa mga requirements duman sa Oo. central office kan DILG. Tanganing madeterminaran kung sila ang passer kuligdi po sa seal of good local governance for barangay. Ayun. Kaya lang sungo niya na taon da ito kun ano, wala local lang ito, da ito national, Apo. da ito tao Wala po, so. wala po, VP. Oh, okay. Congratulations. So, Barangay yan, VP. 18, Kapitan Olimpo, Barangay Piñaranda. Sisinganit sa Matibayon Minabayli. Sinanay Matibayo na Mafe choreographer. Mafe Velasco. Mafi Velasco and punong Barangay Glen Barcelon Kandapdap. Mm. Okay, sige. So yan VP, ang mga storya pa, halis sa luwas, Angel Mostaza, TC Salamat, Angel, sa report. Good morning kay amigong Joseph Akende Llarena, nasa Luxembourg. Anong oras kaya dyan sa Luxembourg? Ano? Good morning, Tabi. Nakatutok daw siya sa tuyang programa. Mga Pinoy, yan po sa Luxembourg. Sinabi ni kan listener ko na nakaulong ko dyan sa BDO kanuminaging alda. Mga taga Luxembourg, good morning. Sisay tabihin ang operator kan WGB. Gariburo bang... Natanda. Apunan ko daw si apunan ko si station manager Dexter Vales adi. Tonto tabi. Magdirekta na ka mo digdi sa DCGB nga ni magtutok. Magdirekta na ka magtutok nga ni. Kung mo maka dyan sa WDB Tabaco, dumiretso ka sa 729 kHz sa AM band. Yan po. Ganun na, pero meron naman kang panahon sa mga teknisyan. Pag di naka-on kan, ay, galing eh, buyong. Di ba kang panahon, Ronald, di ba? Di ba gani? Pag ang technician ang nawara, problema, ang radyo, maray ka ito. Tayo nadalang ko pa nung pag-on kan transmit. Awinda. Tumang kita ka, ay, good morning kay amigong Ron. Amigong Ron, Ricaport. Good morning, amigo. Kung ano, Parero, Pigo. Pigo, Parero. Dumang kita kay Karen Ala. Bit-bit ang mga istorya. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good morning, Karen. Kapul na mga negosyante ang nagpaabot naman ng reklamo sa gobyerno provincial Canalbay sa pagsabing naapektará naman ang sa indang mga negosyo, darakan magabat na trafiko sa mga road reblocking sa mga tinampukan probinsya ng Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Governor Noel Rizal, ang siring na agrangay kan mga negosyante, ang saro sa mga nagbusol sa iyang pakiulaya na ang gabos na mga DPWH District Engineer sa Albay, mga kontraktor, pati na Regional Director kan DPWH Region 5. May koordinaro ipaisi muna dapat sa iya ang mga gigibuho na road blocking sa probinsya bago ini formal na punan. Dahil ang kaapwera sa agrangay kan mga commuter o kan publiko, may mga reklamo naman ining nare-receive na nagkakarulugi na ang sa indang negosyo dahil sa mga pagkapindyente
na nangyayari sa mga tinampo, darakan mga road blocking. Mantang nagpapasalamat man ang gobernador, natulos man na uminguyon ang mga darakulang personalized kan DPWH sa iyang pakiulay, na sarong bulan bago ang mga road blocking, dapat na ipaaram ini sa gobernador, panganing mapag-urunan ang mga traffic rerouting, asin ang formal na enforcement. Ang pwera kayan, nakiuron ining dapat man tinero ng ang tuling traffic, panganing may bitaran ang mga siring kaining epekto, pati naman ang mga perwisyo sa publiko, lalo na sa mga naghahanap buhay. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Tama man yan. Ipagpaaram sa gobernador. Tangani na igwala man ki kwan, igwala man ki mga dapat na kung may problema, di aram lamang kan gobernador. Diba? Alright. Dibang kita kay Paringal Armario, oras natin 18, makalipas ang alas 5 in morning. Good morning, Paringal. Morning, pade. Plano naman dagan. Pare, Kan, hello? go. Go, go, go. Naputol. Naputol. Okay na ba, Ronald? Okay, yeah. Sandali lang, inayos lang ang signal, ha? Alright, 19 minutes na makalipas ang alas 5. Totoo, maapod kita sa pag-asa. Birthday ba ni Bell? Kasi may birthday nyo niyan. Okay. Happy 17th anniversary pala kay Bell and sayang husband, ha? Paringal, come in. Hello? Aha. Hello? Okay na, pade? Yes, go ahead, pare. Yes, pade. Plano naman dagdagan. Kan, gobyerno lokal, an honorarium, kan mga eco-aid sa barangay. Pasiyan sa ordinansa na pigbubusol ni City Councilor Attorney Butch Lucila. Ang mga eco-aid ko niyan, nagdidepende sa naman ang sa indang honorarium sa IRA, Internal Revenue Allotment kan barangay kung saan parte sa naman kaini, naitatao sa sainda. Pagko talaga sufisyente na pang pamilya na resibi kan mga eco-aid. Importanteng marayan sa indang trabaho dahil lalo sa ngunyan, digdi sa Legazpi, saro sa mga priority kamautan kan administrasyon ni Mayor Isiam Ismael basura na maging areglado na management sa mga barangay sa kooperasyon man kan mga residente. Ang eco-aid, perming matrabaho yan, kaya naisip man kan gobyerno lokal na dagdagan ang sa indang honorarium. Ang ordinansa ngunyan, tiga-adala na kasanggunian na palonsod, pigbubusol iyan ni City Councilor Attorney Butch Lucila para sa benepisyo man kan mga eco-aid digdi sa 70 mga barangay kan Legazpi City. Abare mo karas kan informasyon digdi sa Numas, Alarmario, DCG. Basta Morning, Henry M. Salamat, Paringal, sa report. Madali lang, Jimmy, ha? Taapudan ta daw ang pag-asa. Baka lamang maugma kita ngunya na aga. Averda. Testingin natin. Sige, naka-duty ngunya na aga sa pag-asa. Sisay kaya, sana siya. Ay, hapong ka na naman ngunya na aga na. Inhale. Yes, good morning, Sir Henry. Good morning, Melvin. Yes po, sir. Good mo. Ikaw? Yes po, sir. Ikaw pala dan duty ko niya na rin. Iyo po, sir. Okay. Nata. May pag-iisip kang iba? Igwa po. Pero sa Lunes po po, sir, Majid. Asa no? Pilyo kang salbatan na kanakunuton pa ka dyan. Ay, nako. Okay. O, sige, Migo. On there ka na tabi. Go ahead. Yes, marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa kabos na nagdadangog kasi nagsusubaybay kang DCGB. Sa nga na pet sa Setyembre 11, 2025, sal daw ning
Huwebes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly sumalinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko ang nakaapekto sa enterong Luzon na sa enterong Kabisayaan. Dahilan kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdagoldol, dulot kang naturang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigala umampoon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:34 ning pagkaga. Asin masunop at yan na alas 5:49 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:23 ning pagkaga. Ini sa Malvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa, Ligas. Migo, Melvin, Yes po, sir. sure sa Monday? Yes po, sir. Sure po sa Monday. Oy, gari, lakop na dyan sa Pag-asa ang iristoryahan, ade. Ayun po, sir. Lakop na sa Inter. Sa labas pa. Basta na, yo. Alat-alat mo na lang sa Monday, yo. Ayun po, sir. Sige, bye-bye. Thank you, amigo. Mabuhay. Salamat po, Sir Henry, and God bless po. God bless. Thank you. All right. Nagdadangog ka mo. Para na. Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ba naman? Aking hindi inuumaga. Pag-relax ko lang ang buhay ko ngunya na aldaw. Pag-relax ko lang active. Pag-relax ko lang ta. Di dapat kita magpaparakikidit. Bata on the air kita. Relax lang kita. Tama, tabi mga teachers. Mga teachers, dyan sa Ibalon Central. O sa mga taga Legazpi Port Central. Morning, tabi. Nal. Lakop na pala ng uroro na di. Pinag-iristorya na. Iyan ang baretang-bareta. Iyan ang baretang-bareta. DCGP. Baretang Bareta. Come in, Jim. Good morning, Jim. Yes, BP. Hmm. Hello. Ha? Hello, BP Maraynaga. Morning. Maraynaga sa mga parantabay. Imbis new normal, ang bagong termino niya na nagsusuperta na ang epekto kan climate change. Oh. Ang term is new expected reality. New expected reality. Oh, Bicol na yan. NER. Oh, Near. NER. New expected reality. Bagong pinaglalauman na katotohanan na pangyayari. Nakatotohanan na realidad. Ang bagong pinaglauman na realidad. Nakatotohanan. Okay. Ngunyan. Ini ang sinabi kan saro sa mga matitinding resource speaker digdi sa ultimo dia kan pinagatindiran kan DCGB News with News Director Mardila kung sa na climate change seminar ang resource speaker na eksperto sa pag-adal sa taririkan kinaban klima iyo si Mr. Jason Kit Bunyaga Vice President for Sustainability, Innovation and Enterprise Development sa eksklusibong entrevista kan DCGP News and Future Danger na sasaparon kan mga residentes harani sa mga tampi o nin coastal kadagatan iyuan si level rise. Totoo yan. Sa Legazpi, nagkagawa ng sea level rise? Oo. Sa Earth Forum tabaga kang last year, sabi ni Ma'am Lade Asur, pero ito 0.5 something. O basta, araw ka. Naglangkaw na ang tubig sa shoreline kang Legazpi. Ngunyan pa sa na. Yan ang realidad talaga ngunyan. New expected reality. Ngunyan pa sa na, sigun kay Mr. Bunyaga,
ang clear indicator na ang climate change na mamatian ta na, iyo ang pabago-bago ng panahon. Mabuyo mag-uran, makusugo na uran. Aha. Mabuyong mainit, matindihon ang init kan panahon. Kung saan ang mga LGU, pigsasadol, mga disaster officials, bako sa na dapat sinda reactive, bako sa nagabos duman sa rescue o mga preemptive evacuation, kundi sa bayanan ninda ini, ki proactive approach tabi bibi. Bako lang ang mga training tungkol sa rescue and dapat adalan ang mga strategic and comprehensive na mga pag-aadal kung paano ang climate change mamimitigar base sa science na mga plano ang pigtutumbok digdi kan eksperto tabi BP iyo ang panahon ang mga flood control structures dapat bugtakan sa mga nagkakanigong lugar asin dapat i-adjust na ang estado kan na pagiging estable kan mga proyektos bako itong garaba-gaba sa pagsasabing sayang kan kwarta Tama. piligro pa sa tao andara kan mga proyektos na mga ini. Ngunyan base sa science-based research dahilan sa pag-init kan panahon nagpaparaturunaw na ang ice cap duman sa North and South Pole kan kinaban o ninatabi BP ang data 3.4 millimeter na tubig dagat kada taon ang naglalangkaw. Alangkaw, ade. Sea level Nagtutunaw rise sa na ini. yelo, ade. Bumilang kanin 5, 10, 20 taon tibaad ang dagat umantos na sa mga lugar na ngunyan pinag-iiristaran kan mga tao. Naiko. Baka pagabot kan oras ang mapalayas sa satuya nayaon sa mga kustal Iyo. ang tubig dagat tabi BP. Kaya andaman na ini kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga tao sa pagsabing new expected reality ang term na kanidang ugunta ang resource speaker digdi sa samuyang pinagatindira na seminar. Rising temperatures based sa different experts po and particularly IPCC at saka yung local experts din po natin. So ang nangyayari po dahil nga sa climate change ang nangyayari ang ating mga dating sinasabing season ng typhoon na nagkakaroon na siya ng exacerbation, nangyayari na siya on a constant basis rather than yun lang na nakadating nakaparabang naturally nag-occur siya. So dahil doon, dahil sa human activity, kumbaga tayo din ang may kasalanan dahil nasa industrial revolution natin, sa paggamit ng ating mga natural resources, at saka yung paggamit ng ating quote-unquote fossil fuels, ang nangyayari ngayon ay tumataas yung carbon emission natin which contribute sa greenhouse gas and transport within our atmosphere. So dahil doon, ang nangyayari, nagkakaroon ng natutunaw yung mga ice caps sa North and South. So, nangyayari, nagkakaroon ng eventual na sea rise ng level ng sea rise which is calculated as 3.4 millimeters per year. So, ang effect doon is, ibig sabihin nun, dahil most human societies or human communities are near ng mga coastal communities, so lalong lumilimit yung dalampasigan ng dagat kasi inaatake na siya ng tubig. So dahil doon, mas maraming tao na further and further distant, pero ang problema din dito, yung mga dahil nga sa sudden change ng temperature din na water ng ocean, tsaka ng ating climate sa land. So naapektuhan yung mga sensitive na mga ating mga halaman, mga animals, tsaka mga those who contribute sa ating environmental
process or environmental security yung katulad ng bees, mga nagpo-pollinate yan. So, naapektuhan din sila ng climate change. Katulad na katulad ng fish dahil nasa climate change, naapektuhan ang growth ng coral reefs which are sensitive sa change in temperature. So, dahil doon, mas malumadami yung ating bagyo, LPAs. So, at hindi na kinakaya ng mga communities natin kahit na meron silang climate condition or even yung mga drainage kasi hindi siya lumalabas na yung nangyari. And second, syempre, hindi sila dinesign para sa future speaking ng generation rather than yung kung ano lang yung available. So, as you said a while ago, hindi na ito kaya ng mga mitigation, mga structures. Oo, so ngayon hindi naman siya ibig ko sabihin hindi kaya ng mitigation and current structures natin. Ibig sabihin lang natin, kailangan na natin forecasting and backcasting. So ibig sabihin nun, ito ang goal natin para ma-lower yung incidence ng flooding. So ano na yung dapat gawin natin para ma-meet yung na requirement. So hindi yung sa ngayon, ito yung kaya natin gampanan. So, ito lang yung bibilitan. Hindi na pwede yung dapat strategic na rin yung backcasting and forecasting natin. Pag iniisip natin, pag gumagawa tayo ng budget. So, is it necessary, sir, na huwag na natin malagyan ng mga structures yung mga malalapit kasi ilang years papasukin man lang yan ng tubig. So, hindi lang ibig lang sabihin nun, kailangan natin gawan ng mas science-based and data-based yung mga mitigation projects or yung mga mitigation plans para to ensure na hindi na we start from scratch, magsimula tayo sa level of expectation of benchmark and then improve doon sa nakikita na gap. So, para man dapat dyan, meron tayo dito. Iyan tabi, bibigyan na laba na pag-oro nato. Yan ang pigapod na inconvenient truth. Yan. Si Al Gore baga ka, digwa kang documentary. New expected reality. Yan ang masakit na katotohanan. Kaya dapat ngunyan pa sana maghiro-hiro. Okay. Dapat haluin na nga ni kita kaan. Kundi ani bagaro day man lamang sana. Day sana. Diba? Yun ang mga disaster officials, LGU officials dapat bako reactive, proactive Yes. Okay. So at least yan tabi pipi. Yan tapos na kamo ngunya na kaswapon? Ana? Tapos na kamo kaswapon? Day wapa. Garo half day ngunya na? Half day na lang kami ngunyan. Half day ngunyan. Okay. Kaso banggi nagmaratangaan kami sa gibo kami kan constructive journalism. The best ka man. Aspect na kita ma-meeting kita kaan. Pag ma-meeting kita i-echo mo sa mga pagiriba. Yo. Okay. Kamu ni Padigmar. Okay. Sige. Yan tabi pipi sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita di si Jimmy. Thank you, Jim, sa report. Hali po dyan sa luwas, 5:35 oras, mga tugang sa morning hearing. Sabi ni Dr. Alan, agang-aga nga yan. Pampakilig baga, Dr. Alan. At Dr. Alan, amigo, ako tabi, mabago na talaga ako. Ito lang. Pagkuhan ko lang. Medyo kasayahan lang yan, kasayahan. Pero ako talaga, nagbago na ako. Nabago na kita. Dipisil. Good morning to all listeners. Sabi ni Madam Melinda Wee. Good morning, Tabi. Pakihapot sa DepEd kung pirmi na sana nasa seminar ang mga elementary grade teachers sa Albay. Pirmi na sana daing klase. Kaniguan. Oy, mga teachers sa elementary, anong gadangog si Madam Ruby? May seminar ang mga elementary teachers. Baka kunso kanyan, baka supiga dalang kung paano mapakaray ang teaching methodology and strategies, diba? Para maging effective ang teaching style kan sa tuyang mga teachers. Sige po, maihaputa daw yan, ha? Alright, duwang kita kay News Director Mar de la Cruz. Aramon tarawan mga headlines. In the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar, good morning. Anong latest dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, Department of Foreign Affairs, pinatanidan ng mga Pinoy sa tao ka mga protesta sa Nepal. Mainit na. Nagadanso agam kang dating Premier Ministro, ano? Sinulo so Parliament. Parliament. Salbatana, ano? Tapos so arong kan
dating Premier Ministro. Sinuro? Eh, nako. So, otong Finance Minister, rinalapag sa salog. Oo. Grabe, ano? Daragito ng mga tao. Nadagit iyan, Anong issue, pare? pinagbawalan ang mga hobines na gumamit ng social media. Grabe, ano? Pagkatapos, ang magastos na pamumuhay kan mga politiko. Baka ma-issue sa corruption yan? So, grabe ang ang tigtatao sa indang benepisyo. Grabe, ano? Mga allowances. Pero ito nga kan magpunang protesta, binawasan na ito, inali na. Inarali Pero na. dahil napugulan. Oo. Pero diretso So, tadua, ano? Pigban sa social media. Ikaduwa, So, mahal. Kumbaga, sobrang marangyang Na pamumuhay kan pamumuhay mga ng mga public politiko. officials. Oo. Ayo, adi. Dapat na Okay. kunyan, umabot sa sukdulan. umabot, ano? Nagadampati so agum kang premier. Kaya lang, gano'n na pasubra naman. Nasobra naman. Imagine sulod mang parlamento. Oo. Nagadan so agum kan dating premier ministro. Nag-resign na nga ni. Oo. Sulod mo pa ang parlamento. Grabe naman yan. Are, Alright. Understand to? DPW Secretary Vince Dizon naghagad ng immigration lookout Oo. kontra kay dating DPW head Manuel Bunuan. Kaysa ay? Manuel Bunuan. Secretary? Oo. Are, Dati mali sa big connector duman sa may pag-aay sila. Oo, verdad. Senate President Tito Soto, binitin ang kagadan ni Senador Rodante Marcoleta Na? ibugtak sa Witness Protection Program ang mag-agom na diskaya. Nata daw. Adalan tango nang iyang maray. Adalan. Oo. Okay. Pilipinas din nagustuhan ang pag-atake kan Israel sa Doha, Qatar. Oh, napan ito? Ang sabi pa may mga Hamas leaders na nag-i-restart duman. Ngayon sa Doha? Oo. Anong pinalayugan? Tinarget, pero dahil man nakaligtas na sa target. Oo. Kaya lang, siyempre, may mga nadiskuido. Naiko. Batang Qatar, sarong progresibong nasyon yan. Na. Understand to, kudita sa Kamara ng Representantes, chismis man sa nada. O sabi so dip ito. Senior Deputy, ano yan? Speaker? Kunyan man sa nada, chismis man. Gusto magsalida? Ako sa iling ko talaga, dapat gari mag-isip-isip si speaker kan isyong iyan mga niya. Bata, dahil nagtutubod si BBBM na imbelto si Romualdez. Dahil nagtutubod na imbelto? Oo. Ako primo niya, o pinsan niya? Pinsan niya yan di ba? Pinsan niya yan. Pinsan niya Alright? Yan understand to, COMELEC, pag-imbestigaran ang 52 na kontratista, may kinaraman sa donasyon kan 2022 elections. Dakulo. Ang 43 digdi para sa mga national candidates, kasabay sa mga kongresista. Ang siyam para sa mga local na official na mabanggit ang gobernador sa vice-gobernador. Peraman daw sa to, digdi, ano? Ay, hindi lang. Kasabi, baga pati da sa local position, Oo. sa sururatan, Yung papagpaliwanagon, dahil mo na yan. Nagpun sa senador Buda Congressman, nagkadaramay sa local official. Pero di ron da. Damay-damay. May nagtuga na ngayon na nagtao. Hindi, agad na ngayang paliwanag. Primero sa kontratista, kung nagtao talaga. Inubos lugod. Pandua, so pigtawan kung talagang iyo tanganing kung mapatunayan tangataning election offense. Naubos lugod. Nganya na aldaw, ang sabi, tatawan ng Shokos order, si Senador Chis Escudero, Buda si Lawrence Lubiano. Ang sabi kang COMELEC. Opo. Mga Pinoy safe sa nangyaring airstrike. Pero, sa bako Israel. pa di pwede da. Basta da sa kwarta, bako hali sa kontrata. Ang hanapon digdi kon during, before and after kan election kon may existing na kontrata sa gobyerno, so kontratista. Pero kung dahil garo baka magaligtas, pero kung igwa, arimati. Oo. Pangyayari. Mga Pinoy safe sa nangyaring airstrike kan Israel sa Qatar. Malacanang daingo na makikiaram sa Kamara ng Representantes ng Senado sa mainit na issue kan manumaliyang flood control project. Unan matindi. Ano da? DPWH sinuspindir ang pagsulog nin uniforme kan mga empleyado. Base sa direktiba ni Secretary Dizon. Nata. Mainit na daan mata kan mga tao sa totoo lang sa mga taga-DPWH. Nahihirak ako kan mga iyan mang rank and file baga sa DPWH. Damay nga yagabos. May nakauron ako kan sarong aldaw na tulong nag-iiriba, tulong nagpalit.
Ina ako, good morning po. Ay, good morning Henry M. Ina, kumusta po? Garing hapon na ako magsulog ka ng unit. Nasupong dasin da? Iyo, ang Makahirap kining mga rank and file, ta siyempre, nadadamay ka istorya. ang bako man direktiba gabos ni na taga. Secretary Dizon, anti-lifted. Ang Oo. sabi, mainit na raw ang mata ng mga tao sa mga taga-DPWH. Iyo. Bako man Pati pa. ngaya shuttle bus pig gagapo na kan mga tao. Bako man gabos na taga DPWH, may problema. Correct, correct. Ako tultul dyan sa Oo. DPWH. Oho. Diba? Nadadamay sana ang pangaran. Roger on Pero that. kapag bako gabos na empleyado, arog ka yan. Correct. Diba? Oo. Good morning kay Sir Alan Alan na. Imperial. Yan. Si Kuya Alan. Oo. Si Kuya Alan baga, maray ining laking ini. Oo. Kakagulo na mga kwan maray dyan. Kaya lang, kaya ka nadadamay sa. Dahil man, ninda pagdamayo ng gabos. Roger on Diba? that. Okay. Pondo para sa ayuda sa 2026, tinakasan ng 50 billion pesos. 7 million na beneficiaryo. Sabi, matatangkas man. Oho. Ang sabi, dahil ang akap sa 2026. Wala nang akap. Wala nang akap. Yakap. Yakap na lang. Igwa sa Para PhilHealth. sa PhilHealth. Sa PhilHealth. At saka sa namumuong Ganda ng panahon. ganda ng panahon. Alright. Okay. Alright, Finance Department, pinamuti ka na may 28 billion na existing loan ang Pilipinas na sabi, kinansilar ni South Korean President Lee Jae-myung. Bako ito totoo pare? Bako dahil ito totoo. Talaga? Ani ko dahil sinatik utang sa France. Nasa Rappler baga kaswapon? Iyo nga ni. Ani ko dahil Nadalawasan sinang... ba? Sabi kan di ba nga Pinas, may utang ngaya kami sa France. Hindi kami pigutang sa South Korea. Talaga? Inda kong napano. Napa naman itong baretang ito? Iyan. Yan ang... Baga nga. Ang tiga... Sabi ka- sa Department of Finance. Sabi ka na may ko dyan sa first district, makangalason. Makangalason man ngayon. Kangalason. Yan ang misteryo. Oo. Alright, so Liti, yan ang headlines ko na pagkaaga ato dyan kang PWS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calvillan sa Oros at Midas Community. Basta radyo, PWS na yan. Ganda mo sabing konektado kung mapagkita yung load. From News Page, po si Marlina. Good morning. Thank you paring Mar sa mga headlines. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Igutom lamang ako, Ronald. Ako nakabakal ki pandesal ko niya na aga. So lamang ang pwede makadara lamang kimirin pamawan ko niya. Nagutom ako Yan na kaya sa ko kinagkuhan lamang, kinagpapadaranan. Nobody cares. Natangiig mo dati. Wala man po. Whew! Dalamang kimi na, ngayon padaran ta ka lang case na kan dyan. Nagulpi ka na ngayon ikibihon. Dahil ka na ngayon magpapara, susubra ka yan. Nagulpi ka ngayang bihon. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi Good morning, tabi kay Ninong Romitan. Ninong Romy. Good morning, tabi dyan sa mga taga LCC. Paningit sa morning hirit. Birthday ka iningo niya, Ronald. Ade, Miss Happy Shara birthday. May. Happy birthday. Ay, babe, otro hada, babe. Babe. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Ano pa rin, Mar? Happy birthday pala kay Mayor Tay Nando Gonzales. Ay, yun pala na, no? Si Mayor Nando, kang ligaw. Birthday man ko niyan, ha? Ka-birthday pala ni Shara May Leron. Yan. Darling, ay, babe. Ulitado tabi, babe. Babe. Happy birthday. Yes. Happy birthday. Aramang boses na, Ronald. Ronald, aramang boses na. Bistano mo. Abogado na ngunyan yan. Lawyer na yan ngunyan. Si Francine Arroyo. Ay, tama. Estudyante ko yan dati. Sarot sa mga intern ta, si Francine Arroyo, lawyer na ngunyan yaon sa naga. Dakulo na akong naging estudyanteng abogado. Masurtiun man talaga ako maging... Ay, si Lola, sandali. Lola... Listener ko ng oral daw mas kinasa naga, nakatutokan sa programa ko Lola, so Lola ni Francine, Attorney Francine, So Lola ni Attorney Francine dyan sa naga. Good morning po, pero may nakaantabay, basta sabi ni Francine sa kuya, si Lola ngaya po, sir. Ang paglasin ko ngaya ka, nasang panganakan TV, pigiling ka. And ako naguli si Lola digdi sa, Lola, nalingaw ko sungara. Sorry po Lola, nalingawan ko. Basta dahil ibang Lola si Francine, na paradangog ko. Si Lola... Kung bako nasa naga yan, taga-naga si Francine, si nagulan digdi sa Bagong Bayan daraga, ha?
Sige. Sulula po ni Francine, Attorney Francine Arroyo. Happy birthday. Good morning po sa imo. Good morning po, Madam. Madam Lola, good morning. Paningit sa morning hirit. Aramon ta daw ang paningit kan birthday celebrant ko niyan. Nal daw. Miss Shara May Leron. Shara, good morning, Good Shara. morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na ang mga rabbit o kuneho an may loyalty asin may sadiring preference man sa pagpili nin magiging partner ninda. Sigun sa pag-aadal kan San Diego House Rabbit Society, ang mga rabbit mismo ang nagpipili kung sisayan gusto nindang maging lifelong partner. Wow. Kung saan pag nakapili na sindanin kapareha, Wow. nagkakaigwaman ngo na nin getting to know each other Wow. bago sinda maging close. Asin pag namikita na nindaan kada saro, ma-o-obserbaran na pirmi na sinda magkaiba magkaon, Ay, wow. magkaturog, Ay. magkawat, may mutual grooming man o Mo? paglinigan kada Ikaw saro magkiriba-iba. bilang tandanin pagpadaba, tiwala, asin may matibay na relasyon. Ini ang patunay na Na? dawa rabbit, importante man palan ang choice asin compatibility para makahanap nin lifelong partner. Ika, nahanap mo na ba ang perfect match mo? Baka maunahan ka pa ng kuneho mo? Joke lang po. Yan po, VP, ang paningit sa morning hirit ko niya na Aldown in Webes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Pagod ako, ang paghapot ni Shara. Yun na po, nakakuan na po ako. Nakakuan na tabi ako. Mailing man, Ronald, pati palang kuneho, aram ang logo kang Playboy? Ang logo, yan ba na logo kang Playboy na magazine? Ang logo kang Playboy tabi, rabbit. May kuang kaya may go kaya ang rabbit ki na iba. Na ibang ano ni, na ibang dek paano ang Bicol daw gani. Na ibang kuan, na ibang galing, ha? May na ibang galing ang rabbit. Grabe ang apetito. Grabe ang apetito. Pero parang baliktaduan sa kanya na Iyo magani. Hanap siya ng partner niya. Iyo, pero ito pala ang sugigulpi niya. Oo. Pero mas matindi sa kunyan. Sumantis. Sorry pa de. Mantis. Sumantis. Ata, ito pag nadali ka, mati ka. Gadan ka. Adi. Ito itong ultimo mong Pag namuyang ka kang babayi, gadan ng lalaki. Tama? Tama. Ipa-research ko naman kay Shara. Ate Shara, i-research mo naman daw tabi sumantis. Praying mantis. Ang aram ko ang mantis na, ang babayi, mailap yan sa lalaki. Pag natipuhan ka kang babae, tapos ka. Pagkatapos nindo na duwa na magurugma, gadan ka tabi. Maray ganit na paduman sa mantis, adi. Maray na paduman sa mantis. Galing nga yan. Ang rabbit palan, may naiba siyang, grabe ang higos niya. Grabe, minakaon sa na Ronald Kikuan, cabbage, kumako, oto bagang ano ito. So, ano nga ni, so, ano nga lang kasalbata na kikaon sa kang kilaw. Kikaon niya sa na radish, ng carrots, minakaon siyang repulyo. Nagpulok-pulok na naman ang rabbit. Ready na. Ano mga nagkakakuran ni Sarang mga paningit. Mga naiba man na. Pero look at that. Siya tabi loyal to sa partner. Stick to one. Kabaliktad ang palan kang playboy na tao. Kabaliktad ang palan. Stick to one siya. Kapag may nagustuhan siya, ito ang sa iyang forever. Unless na mawara siya. Diba? Ang makatakutong talagang mantis. Paningit sa morning hirit. Pag nagustuhan ka kan mantis talaga na babae, pagkatapos nindo, ganda na lalaki. Hindi ko aram, pipurputan niya, gadan niya talaga. Ang mantis. Kung napaduman gawin sa tao, magsala dahil ng lalaki ngunyan. Happy birthday po kay Mayor Nando Gonzales, sabi ni OGM. Mayor Nando, happy birthday tabi. Late President Ferdinand Marcos, birthday tabi ngunyan, father of BBM. Iyuman hanggang September 11 na di. Happy,
September 11. Kaya ito magka-convert din ni Marcos. Pig-declare niya na non-working holiday sa buong Pilipinas. Elementary ako kang ito. Happy birthday! Ate Shara Leron, Ate Sha. Ano selling mo, Ronald? Ikaw daw kita ngunyan kay Merindalan Ronald o pagkuhan lamang. Ano selling mo? Kalamang igwa, magpadala lamang si Cha Salome tatod paglaog ni Shara. Hatuloy na nga naman kay pansit o bihon si Henry M. dyan hapon habang ngayon nag-programa na alas 3. No. Ako selling ko, masamo-samo kaan si Cha Salome. Diba? Happy 17th birthday kay Marie France Baldo. Aki mo ni Ronald? Aki mo? Aki mo kay Madam? Kay Madam? Ano nga pangalan ni Madam? Mrs. mo? Si Madam na... Ano nga ngaran ni Ago mo? And now, ano nga ngaran ni Madam? Si Madam Margie. it's all the best. So akin ni Madam Margie tabi kasi Ronald, birthday ngo niyan. 17th birthday, Marie France Baldo. May daraga ka na pala Ronald. Ano? So duman, si ito nag-birthday ka sa Ronald, pigrit mo man? Doon na mo nag-birthday ngo niya na si Manang inatabi Ronald? Ano? Birthday to you. Doon na mo nag-birthday. Happy birthday kay Franz Bendian Bitsaida kang Villahermosa. Happy birthday po Ate Franz Bendian Bitsaida kang Villahermosa. Hali po kay Dr. Raul Bendian. Good morning amigo. Mabuhay tabi Sir Raul Bendian. My friend, good morning. Ini man si Ma'am Ruby. Ano nga yan mantis? Ano nga ng Bicol pading markang mantis? Tagbabay, ambabayi, di ba? Ambabayi, tama? Ambabayi. Ambabayi, ang Bicol kan, Madam Ruby. Oy, Madam Ruby. Sabi mga teacher da, sigan si seminar. O, di ba may nag-text, Sabi, totoo po yan, Sir Henry, ang mga DepEd teachers, pero nasa seminar, sindamay na okudan sa seminar. Ang mga aki, tapos. Sige dan si Rilpon kan mga aki sa arong, so aking eding na okudan. Kung po ito, ang seminar kaya, enhancement yan. Taka nagtuturo ka ako ito dyan sa UST, sa communication department kang US. Nagtuturo ako dyan ka ito. Baski kaming part-timers, pigpapadara kami sa, ang apon sa UST ka ito, pagtais. Yearly o every semester, may kumpo yan, may activity na pagtais sa mga regular professors, part-timers, kaming mga part-timers ka ito, pigpapadara kami dyan sa pagtais na yan, parte kang enhancement. Taganin na makaadala kibagong teaching strategy o methodology, maging efektibo kang teacher, maging efektibo kang professor sa imong mga estudyante. Yan. Namimiss ko man ang UST, Ronald. Namimiss ko man ang mga UST, buda sa mga taga-UST. Okay na. Ma'am Ruby, good morning tabi sa imo. Mantis. Yan baga so, basta haralabaw ka ng kalamias. Pag nagustuhan ka ng lalaki, pag lalaki buminigay, ay tapos ka. Ultimo ng hinangos mo. DCGP, Baretang Bareta. Sabi ni Ma'am Ruby, sisay nagtik sa imo tungkol sa seminar, about seminar, syempre para sa growth bilang professional, very good ka ma'am. Yung baga sabi ko, kami ka ito sa UST, part-timers kami, pig nag-agi kami dyan sa mga seminars, training para sa teaching, enhancement, yan. Tabi, sumantes digdi sa muya, yung hadi kan, mga sarabayon tabi ka mo. Nasa linya, Joshua Bino. Sa Morning Hirit, kaiba si... Dagdag na bareta. Joshua. Ito, marangan ito nasa Mantes, takon sa broadcaster. Kung sa tawo? Wala ka na. Tago Ay, nata? Musal, di kita nagkamit video na diba? Awin na. Ako na, mainutan mo ako. Awin na.
Pero may nagug mo itong Playboy? At So ano ito? kuneho, sabi ba ni Sarah? Paghanap tulos ta, baka mainutampakan kuneho. Kaya nga ni. Kaya nga ni. Bagay pala ang kuneho buda ang mantis. Pa-research ko naman sa ito taon. Sa mantis naman iyo. Kung natataarog kan attitude kan mantis, nagigadan niya ang lalaki. Iyo nga ni. Okay? No, sige, go. Yes, ito sa dagdag niya tong bareta. Pero grabing hadit mo. Okay, sige. Sa dagdag niya tong bareta, medyo challenge man giraray sa parte kan mga otoridad, partikular na BP Henry Kapulisan, ang presensya kan illegal na drogas sa tuyang palibot. Dahil tapermi man na ipuputok sa mga bareta na perming nagkaigwa man giraray nin mga patatrayumpong bypass operation na puwersa ka na kapulisan, PIDEA, as in iba pang mga nagtutawang na ahensya di gobyerno. Ibig sabihin, yaon man giraray talaga na presensya kan illegal na droga sa palibot, as in may nagkakapera manggaray na individual ang nagbabalo na magpalakop kan siring na bagay. Ehemplo, bagatari BP Henry sa Daraga Albay, mataryong po so ginibong bypass operation ka nakaagin na daw. Kan may bareta niya to ini kasudma, kung matatandaan, day pakita kinabanggit na kantidad sa pagsabi, sa pakipaguro niya to sa mga personahe kan Daraga PNP. Nakaipuan ining kumbaga kumpirmaron mo na sa crime laboratory. Sa follow-up niya to, BP Henry, asin susog sa konfirmasyon kasohapon sa paagi kan crime laboratory asin kan Daraga Municipal Police. BP Henry na kumpirmar na uminabot palan sa 102,000 pesos ang nakumpiskar kantidad ng illegal na droga kan Daraga PNP sa 4 na sachet na nakumpiskar ninda kontra sa 23 anyos na sospechado kung saan ginibungan na ang bypass operation na ini sa Barangay Tagas, munisipyo kan Daraga Albay. Alagad na rin para tayo BP Henry kan mga uminagi pang bulan maski si Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Asutayan na kapag sabi BP Henry na minsan ang Daraga Albay, asin ang mga naradakop na suspect na nagbabalo pagbabakal ng droga sa Daraga Albay, bako man talaga residente kan munisipyo. Dahilan tanong minsan, mga hali sa ibang munisipyo, nagdadayo, pasiring sa Daraga Albay, iyo ang venue kan transaksyon. Ehemplo, itong 23 anyos na nadakop na suspect ka nakaaging aldaw, residente ito kan barangay o kan Legazpi City, asin nakaabot sa Daraga Albay para alegado magpabakal ng illegal na droga. Kung kaya sa ngunyan sabi BP Henry, mantinidong rikmat na mga mata asin ang intel operation kan Daraga Municipal Police Station tanganin ng ma-monitor ang gabos ang isay man na nagbabalong magpalakop ng illegal na droga sa Daraga Albay tanganin ng makortar ini asin mapagulan ang paglakop kan siring na bagay. Yan, BP Henry, ang dagdag na itong istorya hali sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Sabi ni Madam Alma Belinda, ang apod nga sa muya kang praying mantis, kuhan uning diwit. Diwit na nga apod sa kang mantis. Good morning po sa indo dyan. Salamat, Madam Alma. Mientras tanto, lumang kita kay Jomar Bien. Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat, BP Henry. Good morning man sa mga parantabay. Sobra man sa 140,000 pesos na kantidad nin shabu ang nakumpiskar digdi sa syudad kan Tabaco matapos ang sarong bypass operations kan mga otoridad. Inian impormasyon na ipinaluwas kan Tabaco City PNP matapos na matrayumpong maikondusir nindan drug bypass operation kontra sa sarong Sampaguita vendor kan barangay Pinagbubong kan Tabaco City. Sa operasyon na inisyal na nakumpiskar kan mga autoridad ang sarong sachet kan pinagtutuburan na shabu na iyo ang subject kan bypass operation sa kantidad na 5,000 pesos alagad kan sa indang rekisaho na ang lawas kan suspect
nakakuha pa sindanin anong pa na mga sachet shabu na nagtutotal gabo sa 17.47 gramos. Asin may market value na 148,796 pesos. Ang suspect, yun iskusar tulos na maplantaran kan kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Okay. Henry, ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang, maalasais na mga bareta. Susunod, magalipas lang po kan mga patalasta. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, September 11, birthday ngunyan ni Miss Sharamay Leron. Enot sa lado lokal, daing rason para magpalangkaw compression in aggregate sa probinsya Canalbay, sigon kay Governor Noel Rosal.
Dahil pwedeng mapahali ang sarong empleyado na dahil balidong rason sigon sa sarong official kan Department of Health o kaya kan Department of Labor and Employment Bicol. Sa lado nasyonal, COMELEC pag-imbestigaran ang 52 na kontratista may kinaraman sa donasyon kan 2022 elections. Department of Foreign Affairs pinatanidan ang mga Pinoy sa tahaw kan protesta. Sa ibang nasyon, mga protesters sa Nepal sinulo ang Parliament Building. Business News, numero kan mga Pilipinong daing trabaho suminakat sa 2.59 million kan Hulyo sigon sa Philippine Statistics Authority. Health News, Digital Eye Strain, paano maibitaran? Aramon ang mga tips kan mga eksperto. Detalyes ngunyan kan mga bareta sa lado lokal daing rason na magpalangkaw nin presyo kan graba nin baybay sa probinsya kan Albay. Sa ipinaluwas na notisya ni Albay Governor Rosal, nakapalaman digdi ang daing rason na magpalangkaw nin presyo ang graba asin baybay ang mga kasabay ang mga aggregate suppliers sa probinsya. Ini matapos suspenderon kan gobernador ang operasyon kan Kwari pon kan September 1 hanggang Nobyembre 3 ngunyan na taon. Sigon kay Rosal, bastante pang supply kan mga aggregates matapos ang ginibong inspection kan Provincial Environment and Natural Resources Office sa mga stockpile kan gabos na quarry operator sa Albay. Kung kaya dahil sindang rason para magtaas nin presyo. Dagdag pa ni Rosal na nakapalaman sa Provincial Ordinance number 003-2022 napatasan na ang presyohan kan mga materyales sa quarry arog kan graba asin baybay. Nagpatalid ang gobernador sa sisay man na madadakop na magbalgar sa nasabing orden, posibleng mawaraan nin quarry permit. Dahil pwedeng maghali ang sarong empleyado na dainin balidong rason. O dahil pwedeng mapahali ang sarong empleyado na dainin balidong rason. Sa programang Negosyo Time sa DCGB, sinabi kan Dole Region 5 sa paagi ni Masbate Provincial Head Lynette de la Puente na sa irarom kang labor standard, dapat mapatunayan kan employer na may clear and convincing evidence na may mga problema sa empleyadong nakaapektar sa trabaho. Apera kay ni dapat manasunodon ang twin notice requirement termination kung saan dapat may first notice sa empleyadong tatangkason. May oportunidad na empleyadong ipaliwanag ang sa iyang lado asin dapat may second notice kung sa ibong kan paliwanag nagdesisyon ng employer nin sa termination. Katakod kay ni ipinagpagirumdum kan Dole sa gabos na employer ang importanteng may magkaligong patunay digdig asin dapat na sunodon ang tamang proseso sa pag-terminate kan empleyado. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, ordinansa na mataunin penalidad sa mga 4-piece beneficiary na nagsangla kan cash card, planong ibusol sa sangguniang panlunsod kan Legazpi. Angel Mostasa sa report. Handa ang sangguniang panglungsod ng Legazpi na magbusol asin magpasang ng ordinansa na mataon ng penalidad sa mga miyembro sa beneficiaryo kan Pantawid Pamilya Program o Filipino Program of 4-piece na nagsasangla kan sa ilang cash card kasalida nin anuman na kantidad nin kwarta. Inian payag ni Konsehal Vince Balcasag III kasabay kan pagbisita kan mga personahes kan DSWD sa nakalihis na aldaw kung sa pagpresentar sa mga miyembros kan konseho ang manungod sa nasabi nga programa asin kung paano nakakatabang sa lambang Legazpeño sa pagitan pagtaon ng asistensya sa pambakal ng pagkaon, pag-aadal kan mga estudyante at yung pagsiguro man na nasa baskog na saluda para sa sobra 5,000 na household beneficiary sa 70 barangay sa Legazpi. Sinabi ni Baltasar na handa siyang mag-sponsor ng ordinansa sa syudad na nagbabawal sa mga beneficiaryo na magprograma o ka-beneficiaryo kan programa na maggibuho na garantiya o isang laang mga cash card nila para makapangutang asin ang bayad sana pag-abot sana ka na maresibing benepisyo hali sa gobyerno. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Site inspection sa bagong Albay Dialysis Center, madali ng punan kan Department of Health National matapos na makasumiter nin dokumento sa accreditation ang gobyerno probinsyal kan Albay. Report kay Karen Ala. Laot kan tuwang semana, pwedeng ischedule na kan DOH National ang sa indang site visit o inspection
digdi sa may Albay Dialysis Center sa may Bicol Skin Clinic sa Legazpi, matapos nang maisumitil kan probinsya ang mga dokumento sa accreditation kan pabulungan. Iyan ang napag-araman kan DCGB News kay Provincial Legal Officer Attorney Marieta Cledera kung sa insusubdigdi na isumitin na palan sa DOH National Office kan Provincial Health Office sa tabang kan Provincial Legal ang mga kaipuan na dokumentos kan ahensya panganing puuna na ang proseso sa pag-inspeksyon kaining mga ekipayos asin mga pinagagamit sa proseso kan dialysis sa bagong dialysis center na ini sa Segundo Distrito. Sigun kay Attorney Cledera, sa oras na makapag-inspeksyon na, sinabing papasiring na ini sa pagkaunin license to operate basta makapasa sa standard kan DOH, tanganing makapag-operar na nin formal ang pabulungan na ini sa mga dialysis patients sa probinsya ng Albay. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, Alarmario may dagdag man na report. Naghabol man ngunyan ang ibang mga barangay kan Legazpi na matawan award para sa 2025 DILG o kan DILG para sa Seal of Good Local Governance. Saro sa mga puntos na nakatabang ang mga road clearing operation kaya aktibo ini ngunyan na pigigibo kan ibang barangay. Matatandaan ngunyan na 2025, 21 man ang mga barangay ang qualifier sa lokal na gobyerno kan Legazpi sa lokal man na evaluation kan DILG. Mapili man digdinin na magiging awardee sa national level depende sa iba pang mga accomplishment report ninda ngunyan na taon. Sa ngunyan o kung sa ngunyan na awardee ang dapdap, pinyaranda asin kabangan sa national level para sa 2024, mapili man ang DILG nin mga awardee ngunyan na 2025. Alarmario, DCGB. Ang Philippine National Police sa Bicol, preparado na po para sa gigibohon na Peña Francia Festival sa Naga. Joshua Bino sa report. Preparado na ang puwersa kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region tangali nang magpatarabang-tabang para masiguro ang pasiorden asin man ang seguridad kaligtasan kan mga deboto na mapartisipar sa selebrasyon kan Peña Francia Festival ngunyan na taon duman sa syudad kang Naga. Susog sa inisyal na impormasyon, nasa sobra 3,000 na mga kapulisan na ipawagat sa nasabi ng lugar para masiguro na kaligtasan kanilang bangsaro asin may kanya-kanyang trabahong kahit po nindang gibuhon. Igwan na naka-assign para sa checkpoint, igwan na naka-assign para sa seguridad kan mga debotos, igwa manin mga naka-assign na iyo ang magbantay sa manlain na mga aktibidad asin iba pang mga tepuhan nindang trabahon sa durasyon in celebration sa Peña Francia Festival ngunyan na taon duman sa Naga City. Mientras tanto ngunyan na pagkaaga, yaon man ang DCGB News tigdi sa laog kan na Camp Ola sa Legazpi City dahil tasusog sa nakuha tong informasyon, magkakaigwa man ngunyan ng send-off ceremony para sa nagkapirapang mga kapulisan halidigdi sa kampo na i-deploy pasasiring duman sa syudad sa Naga. Nasa sobra 600 mga kapulisan halidigdi sa Campo Ola na ihahatod o kaya dadarahon pasasiring duman sa Naga City para iyo na magtuwang para sa pasiorden na sabi ng kapistahan ni Inang Peña Francia. Dagdag na bareta, Josh Pobino, Oras Pilipinas, 16, makalipas ang alas 6 ng morning. Iba pang mga bareta, kasabay ang bareta ni Jomar Bien. Dubang kita sa Primer Distrito, Canalbay. May kinaraman sa Tobacco Literacy Hub Ordinance. Pasado na sa Sangguniang Panlunsod kan Tobacco. Detalye kay Jomar Bien. Naipasar na kan Sangguniang Panglungsod kan Jomar. Tobacco ang... Hello, BP Henry. Go ahead.
naipasarnakan sanggunian panglungsod kan tabako ang Tabaco City Literacy Hub Ordinance sa indang ginibong regular na sesyon. Ang naunambitan na ordinansa iyo ang bilang pag-adaptar sa enot ng naging programa ni dating Alkalde Crisel Agman, ngunyan kongresista kan First District kan Albay, na sa iyang ilinansar durante kan pandemic kung saan ang mga kaakian na darai nakakabasa nin tultol iyo ang pinagtaman ni special Jomar, attention. medyo bako malinig ang signal mo Pag garon na sa inyan, klara daw sa on the air? Okay, sige. Go ahead, Jomar. Iyo ang pigtawan in special na atensyon na kanlukan na gobyerno para maturuan na magbasa asin magsurat sa irarom ka na dating programa. Ang lokal na gobyerno kan Tabaco nagtao nin mga volunteer teachers sa mga piling eskwelahan tangani na itong mga grade 1, grade 2, grade 3 na mga maluya magbasa asin magsurat iyo ang pigtuturuan na naging successful ang programang ini kung kaya ngunyan ang sanggunian panglungsod kan Tabaco nagpasar na lugod ng ordinansa para i-institutionalize ini. Gusto sabihin magkapadagos na ang programa maski magbago nin administrasyon ang lokal na gobyerno kan Tabaco City. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang 19 minutos, pasado alas 6 nin pag-aaga, iba pa sa Bareta, masunod. Sa Lado Nasyonal, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos.
Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:26 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Padagos pa ang pagbabantay ngunyan bilang Senate Committee on Health Vice Chairman sa paagi ni Senador Bongo para siguraduho na mataunanin prioridad ang salud kan kada Pilipino asin maihilangkaw ang healthcare system sa nasyon. Inan sinabi kang senador sa Senate session kanuminaging aldaw kung saan binalasa ang mga bagong liderato kang Senado sa iba-ibang committee chairmanships. Sigon kay Senador Bongo, day kay puhan na maapektaran o day mas kinorin pwedeng maapektaran kan politika ang sa iyang malasakit sa advokasya para sa satuyang salud, lalo pa sigon sa iya na daing pinipiling political color ang paghihelang siring man ang sistema na Pilipino pwedeng tamanin helang ano man na oras sa iyang pamamayo bilang chairman kan Committee on Health. Nagkapira sa mga programang naisulong kay ni asinay sa batas si Senador Bongo kasabay ang mga malasakit centers na lampas sa 17 milyon Filipinos ang natabangan mantang pinaniniwalaan na saro sa mga dahilan kaya nakamit kan senador ang makasaysayan na 27 million votes kanuminaging national elections.
Inabisuhan mga tugang kan Foreign Affairs o Department of Foreign Affairs ang mga Pilipino sa Nepal na ibitaran ang pagluwas asin magtiner sa saindang mga residensya. Ini sa tahaw kan mga hiro protesta sa nasyon na nagugat sa pagkabaldi kan manuwaan sa Nepal sa kawaran ng oportunidad para sa jóvenes asin magastos na pamumuhay kan mga politiko. Sigon sa DFA, padagos ang saindang monitoring sa development asin sitwasyon kan mga Pilipino sa pagikan embahada kaini sa New Delhi asin kan Honorary Consulate General sa Kathmandu, Nepal. Asin padagos na nakipagkomunikar sa Filipino Community Organization sa nasabing nasyon. Hinagad kang DFA sa mga Pilipino na magsunod sa direktiba kan lokal na otoridad kaibahan ng mga curfew asin maging alerto sa tahaw kan mga karilibukan. Samantang wara sindang na i-report na apektado sa 128 na Pinoy sa Nepal na nasa datos kan DFA. Hinagad mga tugang kan DPWA sa paagi ni Secretary Vince Dizon sa Department of Justice na tulos na magpalawas ng Immigration Lockout Bulletin Order o ELBO kontra sa dating sekretary kan ahensya na si Manuel Bunuan. Kaibahan man sa ILBO ang request na sinda Candaba Pampanga Mayor Rene Maglangki asin ang opisyal kang MBB Global Properties Corporation na sinda Macy Monique Maglangki, Sunshine Bernardo asin Fatima Gay de la Cruz. Sigon kay Dizon, ongoing ang pigigibong investigasyon sa mga opisyal kan DPWH asin kan officers kan mga construction companies na pigasabing imbelto sa ghost projects o substandard na construction and flood control projects. Dadag pa niya na ang tamang pagpapaluwas ng ELBO kay puhan ng GAD tanganing magpadagos ang presenting investigasyon na dainin atraso asin mapanimbag ang mga may kasalan asin may paninimbagan sa mga namanwaang Pilipino. Inot ng hinagad ni Dizon sa DOJ na magpaluwas ng ELBO kontra sa nagkaperang opisyal kan DPWH asin kontratista kaibahan na sinda dating Yusek Roberto Bernardo. Enot kay ni binulugan ni Senate President Pro Tempore Pampilo Lacson na may koneksyon si Bunuan kay Mayor Maglangki na sarong kontratista kan bilyones pesos sa kantidad din flood control projects. Ipinahayag ni Senate President Vicente Soto III na dain niya pigpirmahan ang rekomendasyon na tugutan ang mag-agom na diskaya na maging state witness. Sinabi niyang ang rekomendasyon na isinumiter ni Senador Rodante Marcoleta kay Senate President Pro Tempore Pampilo Lacson ang bagong chairman kan Senate Blue Ribbon Committee para mapag-adalan nguna ini nin maray. Sa surat ni Marcoleta kay Department of Justice Secretary Boying Rimolya, hinagad kay ning ibugtak ang kontrobersyal na contractor na sinda Curly asin Sara Diskaya. Ibugtak sinda sa Witness Protection Program o WPP matapos pangaranan kan magagom ang dakol na kontratistang imbelto sa anomaliyang flood control projects. Daing pinag-unambitan ang mga diskaya na senador sa endang testimonya. Sa surat ni Marcoleta kay Rimulya, sinabi kainin ng magagom na diskaya iyo ang tagsaliri kan St. Gerald Construction asin nagtestigo asin padagos pang matistigo sa mga relevanting informasyon sa motu proprio inquiry in aid of legislation. Tinawanin doon kan Department of Foreign Affairs o DFA na day nagugustuhan kan Pilipinas an airstrikes kan Israel sa Doha, Qatar. Sa statement ang pinaluwas kan DFA, sinabi kay ni na nasabing pag-atake sa Doha suhay sa international law, partikular na sa fundamental principles kan sovereignty asin territorial integrity na nakapalaman sa United Nations Charter. Tinawanin doon kan Pilipinas ang ceasefire kan duwang partido sa pagresolber sa conflict sa Gaza bilang pagsunod man sa international humanitarian law. Kamabutan kay din maprotehiran ang mga sibilyan tanganing magkaigwanin pang mahaluyan na katrangkiluhan sa Medio Oriente. Siniguro kan DFA na padagos na pigmomonitor kan Philippine Embassy sa Doha, Qatar ang sitwasyon kan mga Pilipino duman. Napag-araman na target kan strike kan Israel sa Doha ang leader kan Hamas na nakikipagnegosasyon ngunyan sa Qatari government.
Chismis man sana ang pigasabing pagsalida sa liderato kan Kamara de Representantes sigon kay House Deputy Speaker asin La Union Representative Paulo Ortega. Ginibo ni Ortega ang pahayag matapos ang pagtiripon kanibay bang leader kan political party sa Kamara kay bahan si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sayang sinabi na yaon duman ang gabos na party leaders pati na ang majority floor leader na si Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Marcos kay bahan sa pagtiripon ang mga leader kan lakas CMD, Partido Federal ng Pilipinas, National Unity Party, Nationalista People's Coalition, Nationalista Party asin Party List Foundation Incorporated. Sa mga nakaaging simana, naglakop ang bigasabing planong pagsalida kay Romualdez. Ang presidente kan lakas Christian Muslim Democrats na igwang 111 miyembro kan Kamara. Sigon kay Ortega, maski nga ni hinug na ang chismis, alagad daing ebidensya na nagsasabi na totoo ini. Ang Kamara de Representantes sa ngunyan, igwanin 317 na miyembro sa presente, 29 sa mga ini ang minority bloc, asin 7 ang independent. Ipinahayag mga tugang ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang sa indang pig-investigarana ang 52 na kontratista na nagdonar sa mga kandidato kan May 2022 national local elections. Sigon kay Garcia, 52 na kontratista ang na-record ninda. 43 ang para sa national, mantang siyam sendang nahiling para sa local official. Ang 43 na kontratista nagtaw nin 7 kandidato o nagtaw sa 7 kandidato. Para sa national, arog kan senador, asin legislative district congressmen, asin 15 na mga natawanin political parties, asin party list groups. Dadag pa niya na nahiling maninda para sa siyam na construction firms ang natawanan o natawan iyo ang 2 kandidato para gobernador, asin 2 kandidato sa pagka-vice-gobernador. Sigon kay Garcia, kaipuan ng sertifikaran kan Department of Public Works and Highways o DPWH kung ang mga kontraktor may kontrata bago ang pagsumita din candidacy o matapos ang eleksyon. Sa oras na makakuanin sertifikasyon ang COMELEC, mapaluwas din show cause order para sa mga kontraktor. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod, mapangyari, asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos ngunyan mga tugang sa mga bareta, nangapudan po si Nepali President Ramchandra Payudel sa mga namanwaan kay ni na magkasararo matapos ang padagos na hero protesta. Hinagad kay ni sa mga protesters na magkaigwasindanin paghuroron. Ini dahil matapos ang pagdimiter sa pwesto ni Prime Minister KP Sharma Uli. Linosob gan mga protesters ang Parliament Building. Sinulo nindang edifisyo dai man nakaligtas ang harong kan mga nagresign na Premier Ministro matapos lusobon kan mga protesters alagad na pugulan ang mga inikan kapulisan apera sa Prime Minister nagkapera pang mga cabinet ministers kanipal ang nagresign. Nagluwas man ang apelasyon kang Nepali Army sa publiko na mantinidong kalmado sana magigirumduman na suminilyap ang karilibukan kan ipagbawal kan gobyerno ang paggamit ng social media siring man ang mahiwasan na korupsyon sa nasabing nasyon. Business News. Business News. Nagitaas pang numero kan mga Pilipinong daing trabaho kan Hulyo. Kan presenting taon sa sarong press conference ini-report ni Philippine Statistics Authority o PSA Chief Yusek Dennis Mapa nagikan sa 1.95 million kan Hunyo, nagitaas nun nin 2.59 million kang Hulyo ang mga individual ng edad 15 petaas na daing trabaho. Ini nagpapahiling kan pagitaas kan employment rate kang Hulyo sa 5.3% gikan sa 3.7% kang Hunyo. Nangangahulugan na 33 gikan sa 1,000 na individual ang warang trabaho sa kabuhayan o sa nasabing panahon. Ipinaliwanag kang PSC Chief na nagkapera sa rason kan pagbaba kang partisipasyon sa labor force o pagbaba kan igwang trabaho dahil sa pagtama nin bagyo sa nasyon kan bulan nin Hulyo. Partikular na naapekteran digdan sektor kan agrikultura, construction, fishing asin iba pa. Mientras sa gitaas man ang year-on-year unemployment dahil sa schooling, household family duties, nagahalat sa indang inaplayan na trabaho asin epekto man kan maraot na panahon. Health News. Aramon ta daw mga tugang ang digital eye strain. Kung paano yan maibitaran, ang tips hali sa mga expert. Dara po ni News Director Mar de la Cruz.
Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpuntahan ng mga eksperto sa mga pirming nakatutok sa cellphone o computer sa bilog na aldaw dahil pwede ning magdara ng tigapod na digital eye strain. Sigon sa mga health experts, ang sobrang paggamit ng gadgets nagkaka-apekto sa salud kan mata o eye health na nagdadara ng digital eye strain. Eksperyensya ang paglabog kang pagiling, paggatol o pamumula kan mata, asin pirming pagkulog ng payo, ang sintomas ka na sabing helang. Dagdag pa ang mga doktor na dahil sa aloy na pagtutok sa screen, nagbababa ang pagpirok, kaya nagmamaraan mga mata. Kung papabayaan, pwede ning magdaranin mas malalang problema sa pagiling at makaka-apekto pa sa productivity sa trabaho o pag-aaral. Kaya pagirumdom ka mga eksperto na sunodon, ang 20-20-20 rule, kung saan kada 20 minutos o 20 segundos magiling sa mga bagay na 20 pie ang distansya sa laog nin 20 seconds. Yan, BP, and Health News from Newsbase. Hindi po si Manila. Good morning. Ibang klase man ito, ano? Hindi pala na dapat na exercise. Adik. Mientras tanto, mga tugang oras natin, alas 6:42 na. Si Milvin Almuela sa report, kan kabugtakan kang panahon, hali sa pag-asa. Diyos marahay na pagkaga po sa mataga DCGB. Asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kang DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly sumalinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Ang nakaapekto sa enterong Luzon asin sa enterong Kabisayaan. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-oran asin pagkikilat, pagdagoldol. Dulot kang naturang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa norte serangan ang mamamatian. Ang mga baybayong dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigala umampoon 25 sa kod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:34 ning pagkaga. Asin masunop at yan na alas 5:49 ning pagkahapon. Ini sa Malvin Almuela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Salamat Melvin sa report, hali dyan sa Pag-asa. Mga tugang sa Indong Nadangog, ang GB News Express. Nagsurat kan Bareta, kasabay po dyan si News Director Mar de la Cruz, siring man po si Jenny Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriani, mga Bareta po sa lado lokal. Ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa Indong Nadangog, ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB Express News Express GB News Express. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo.
Magiribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige. Ay, happy birthday kay Shara Meleron. Ano yan? Ano doon ang kontang ngunyan, Tabi Ronald? Ano doon sa tuya na future ngunyan? Happy birthday, Shara! Ano doon sa tuya na kamugtakan ngunyan na aldaw? Masabi si Shara, garing delikado naman ng mga padangugin. Happy birthday, Miss Shara Leron. Happy birthday po kay Mayor Fernando Gonzales Canligao. May pinarewards ako si Manong Rick Mendoza. Happy birthday kay... Sandali lang so pinarewards ako ni Manong Rick. Birthday ni... Governor Buboy Hamor, talaga At saka happy birthday daw kay Kagawa July Tingson. May mga birthday ngunyan. Pinareward sa kuwi ni Manong Rick. Si Kong Nandob, ang Mayor Nandob birthday ngunyan. At saka good morning Tabi. Happy birthday kay... Sandali lang Wala na. Alright, sige. Ang mga helang kangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang, nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa roldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sige. Lat ngo na tagarimay. Wait. Sorry po, kadakol kang comment 69. Di ko natabi sandali lang
Good morning kay Madam V. Gomez. Oy, so registrar dyan sa Bicol University Graduate School. Madam Veron, good morning po sa imo. At saka good morning tabi kay Ira Juneda DM dyan sa Mayon, Castilla, Sorsogon from Martos good morning to daw sa Martos family. Yan. At saka si Lynn Fabila, good morning Doms Benitez from Ligao City. Good morning po. Michael Bilyodo, pakigreet po kay happy birthday sa third baby, Yashika Elora. Salamat po. Chok Chan Chongmi. Good morning, Pugi. Pakigreet po sa husband ko. Nagdadangog ngon yan. Amigong Edgar. Diyan sa Alcala. So, agom ni Nurse Rose sa UST. Good morning, tabi amigong Edgar. Nakikinig daw. Raymundo Senior, good morning. Anita Armstrong sa Melbourne, Ging Banania. Good morning. Sige daw, aramon ta daw ang baretang kulalapnit. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Baretang kulalapnit. Si Isay daw ini, ikinakauyamdaan sarong empleyado, sarong pamayon nin opisina kan gobyerno na may pagabagla. Apera kan may pagkaarog kan, gigibud ang parlor. Ay! Joshua! Anong nangyari, B? Hello? Anong nangyari? Oha? Anyari? Anyari? Anong nangyari, B? Sisay daw ini. Makulog ang alunan ko. Bakit? Wala. Sige. Ano nangyari? Sisay daw. Natadang paminsan ang busis ura gitinis. Paminsan minalagong. Natadaw ini. Ako niyan. Gari. Madali ka na magsultiro. Gari pigbubur baling sungayan ako Ang apod sa mo, solterito. Solterito. Nagbubur balinsungay. Ano mo pigbur balinsungayan? Iyo. Makulog yan. Makulog. Pag-resultan, makulog. Talaga? Oo. Pero pag dain, tapos na, okay na, ano? Pag luutan na de. Pag tapos na, gari na kuneho. Ano nangyari, Digay? Sisay daw ini. Na? Nasarong government employee. Na? Medyo may pagkabagla sa opisina. Napitik ko na dabite. Sa empleyadong ini ang sa iyang boss. Ang empleyado da kayang ini. Kalalaking tao. Pero pigigibong parlor ang opisina. Sorry? Kawasa dabite. Parlor? Parlor. Magayon na negosyo yan. Ata na. Oo, parlorista, mga parlorista, magayon na. Maray na. Kawasa da. Malam niya pagpa-parlor, sa totoo lang, magpapariban ka kang hair mo, magpa-highlights ka, mahal. May pinariban ka na? Iyan na curly hair. Ano? May pinariban ka na? Hindi man nagkiriban sa kuyang, wala man kiriban sa payo ko. Diba? Yan ang mga curly hair, baga. Pag ipina-straight mo, mahal yan. Pipa-plancha. Oo. Di ba? Kaya, maray na negosyo ang parlor. Di ba? Kawasa da. Kawasa da dito. Ining employee. Sa kolon, terme ang mga anik-anik. Mga anik-anik? Ano ba kabusis ko? Siguro may mga chorba-chorbalo siyang daladara paglawag sa office. Adi? Ay, naputol. Mga chorba-chorbalo. Mga eklabo. Daradara, mga plangganita ni Fafa. Joshua? Josie? Helen? Josie? Helen? Yes, Josie. Gara-feel na feel mo Ano ito, Josie? Tawasa na ining si employee.
dakolon perme ang mga anik-anik na no minsan di mararagsa na. Ini ngayang sikwan, day mo ngaya masabutan kung ano talaga. Lalaki man ngaya ang tindog, masarig-sarig asin maskulado ang lawas. Pero ngaya may ibang mga galaw. May kakaibang titik no minsan. Kaya baga pa minsan, dahil ka magtiwala sa mga makinis, muna mga Di baga? maskulado. Oh. Tiwalaan mo lang sa mga saradit sarang mga abs, medyo so regular sa nabagang mag-ahit, pero yan medyo mapagkatiwalaan di ba? Diba? Ang mga gamit sa mga pati ngaya. nagaparaburo, ay na. Pag nakailing ki pogi, garimi nakibad, titap-tap ang abs. Inda. Mayroon Ang duman mga naman gamit, ako. ang mga gamit pati ngaya, pero may kakaibang tigpapahiling na sinyales. Tarong aldaw, bibi. Iuragad ang sa indang boss sa opisina. Kaining si empleyado, nagpuo na naman kan pagiging baruga. Si empleyado palang bibi, naglinig nin kuko. Ay! Nag-cut nails? Opo. Tapos? Ang problema... Nagtaralsig kayo sa gilid, B. Doon ako nagtaralsig ito. Nagtaralsig kayo. Ang problema... Mo ako sa liwanag ng iyong pagmamahal. Pagpistahan mo yan. Sharon, ini pampiesta ini. Pampiesta. Arayon, marunal. Pampiesta man yan. Sharon, baga yan. Balutin mo ako. Ngunyan. Naglinig din ko. Ang problema, sa mga pinalong na ko, dahil lamang sinamod asin hinarali. Bako trolili andod ako. Nagtransik sa lamesa. So mga pang-manicure, nagpakawaragas sa lamesa. Kaya inuragan ang busing. Siya naman ngayon, nag-andar naman sa pagiging inda. Dahil mo ngayon masabutan kung talagang kuwan o kuan. Dahil man ko ta ngayang problema kung may kakaibang hilig. Uso naman mo yan. Uso naman. Basta ngayon ko ta. Basta ngayon ko ta. Malinig man lamang. Importante ko ta. Malinig ka. Dahil ka magparasamok dyan. Dahil man kimaraot na maging arog ka kayan. Di ba ka? Importante, dahil masamok ang palibot. Okay na. Dahil man kimaraot ka. Tayo na yan ang komunidad ka. Respetado ta nga ng mga arog ka yan. Di ba ka? Di ba? Di ba ka? Nakulan mga creative minds dahilan sa mga tao ngayon. Kaya, kwan lang, basta dahil lang magsunod lang sa tamang decorum sa loob ka ng office. Correct. Diba? Ha? Sabi ka nag-text ka nga nga may ka malinig-linig. Iyan ang pigasabi. Maringan, ito napaduman sa mantes. Wala na ko kita digdig. Sige. Sarawayon ka. Siguro, boy. Joshua, goodbye. Goodbye. Baretang Kulalapnit! Okay na ako nalkan so live ko tabi. So liberate ko. Okay na ako. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't. Jamel, sada na tabi dyan sa gulay tabuda sa sarong platong maluto. Yo, mapasiling na po ako dyan. Dyan ako makaon. Ta birthday nyo ni Shara May. Yan tabi ako mamahaw sa imo ki sarong maluto, sarong gulay. Yo po. Diyan ko i-celebrate sa birthday ni Shara May sa kay Jamel. Ngunyan. Duman ako. Tadi man ako mamahaw. Alright. All this love we feel needs no conversation. We ride it together. Making love with each other. Islands in
Salamat po. Goodbye. God is good all the time. I love you all. Mabuhay. Bareta alas 7 susunod na. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Asin po Jasmine Baloloy. Goodbye. Mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue